Tin huntu ku nos Gino Jacobs, un di e direktornan di e kompania Profound, ke mende awe nada no por bai robes. 3 or ku Gino, ku Gino. Gino, bon bini. Bon bini, Gino. Danki pa e invitashon. Si. Profound, kuminsá na splika nos. Profound, pa nos hendenan ku ta sigui nos, por esei nan no a tende kita Profound. Splika nos promé ku Profound, despues ku nos ta bai mas den detaye riba loke nos ke papia riba dje. Sigur, sigur. Laga mi kuminsá na bisa ku mi ta sumamente kontentu di ta aki nan bèk den kas di Extra awe. Nos ta di Profound, ami ta un di e direktornan di Profound. Anto Profound ta un digital agency, un agensia digital i tin dos produkto ku nos ta brinda, un ta merkadeo i otro teknologia. Esun mas fásil, esun mas straightforward, esun di teknologia. Den esei nos ta traha website, mobile apps, nos ta desaroyá software, esei ta mas e parti di teknologia. Ke boso ta traha software ku apps, boso ta duna sosten tambe riba tur tipo di otro aplikashonnan ku bo por pega na un website òf algu asina. Sí, sí, korekto. Henter e spectrum eigenlijk di teknologia. Nos tin un par di guy sumamente sabí ku ta traha aserka nos. I kuando ta trata di merkadeo, tambe henter e spectrum, henter e tereno di merkadeo nos ta brinda tur kos. Dus pensando riba marketing strategy, pero ehekushon tambe. Dus nos ta traha designs, nos ta traha kontenido di social media, nos ta manehá social media, henter e parti di Google nos ta hasi tambe. Nos por traha video, nos por traha jingles. Dus kualke kos riba tereno di merkadeo nos ta hasi esei ku un team di mas o menos, awor aki 40 kolega ku ta trahando den nos team. 40? Sí, korekto. Ta un kos serio. E ta un kos serio, sí, sí, sí. Oh, manera bo bisa, oye, bo ta kontento di ta bèk akinan, pero tin un relashon di basta tempu entre Profound ku Extra. Splika nos hende un tiki. Sí, pa kasualidat Gino mi tabata reflehá riba esei awe. Mi bisa, time flies by when you're having fun. Nos relashon di Extra kuminsá den aña 2016. Nos a wòrdu aserká dor di un di bo koleganan, Michael Kranberg, segun mi e ta redaktor riba tereno di hustisia òf deporte. Anto el a set up un meeting ku nos ku direktiva di Extra pa nos papia tokante desaroyo di un website. Anto asina nos a tin nos promé reunion huntu ku Extra. Anto nan un relashon a kuminsá di 10 aña largu i te dia awe ainda nos ta trahando firmemente den koperashon varios miembro di nos team huntu ku e team di Extra riba e parti digital, e plataforma online. Sí, sí. Ok, anto te aña aki ta selebrá e 10 aña di eksistensia? Te parti mes m'a bin reflehá riba dje ku bo sa kada bes bo ta pensa ta 7 aña, 8 aña, pero en bèrdat nos ta bai hasi 10 aña kaba ta kolaborando huntu ku Extra, ke ta un milestone grandi den un kolaborashon, den un partnership ku nos tin huntu ku Extra. Manera bo a bisa hoy a aserká Profound pa kuminsá desaroyá website pa Extra e tempu ei, segun mi entretantu e ta hopi mas tantu kos. Pasa nos un tiki den e trayektoria, e e desaroyo aki for di su prinsipio i na unda nos ta awor aki. Sí, sigur. Wak, ora nos a kuminsá, e idea prinsipal tabata bo tin un korant, bo tin un korant hard copy, un korant ku bo por habri. E mesun korant ei tin den forma di un PDF tambe, des un forma digital, kual ta un file digital ku bo por lesa e korant den mesun forma ku ta wòrdu di print. Anto inisialmente den e direkshon ei nos tabata pensa pa ey kon nos ta bini ta buta tur e artíkulonan ku bo tin den korant den un forma riba un website kaminda bo por lesa esaki tambe. Papiando huntu ku team di Extra i den varios seshon di brainstorm nos a bini e idea ku ey una bes bo bai online bo por hasi hopi kos mas. Bo por inkluí hopi mas funshonalidat. Bo por introdusí kosnan ku bo no por a introdusí den un korant. Anto mas i mas e website di Extra no a bira un website, el a bira un plataforma. Anto un plataforma kaminda tin hopi mas interkambio entre e usuario, e lesadó di korant, e fanátiko di Extra i Extra mes. E kompania, sí. E kompania, korekto. Anto den e 10 añanan ei nos a yega di introdusí mas funshonalidat. Tin funshonalidat tambe ku nos a introdusí den futuro, por ehèmpel ku nos a tèste anto disidí ku nos no ta sigui kuné. Pero den e dinamismo ei nos a sigui desaroyá e plataforma di Extra, despues a bin e mobile app tambe di Extra. Dus reflehando bèk ta hopi kos nos a hasi huntu riba tereno digital huntu ku e team di Extra. Kende e tabata ta tambe un, laga nos bisa, un challenge pa bosnan pa kada bes ku bosan kompania mes tambe ta desaroyá mas tantu produkto ku bosan ta ofresé ku kaminda bosan Extra ta un un di e klientenan kaminda bosan a partner kuné den esei. Sigur sigur anto lokual semper mi a apresiá anto lokual tabata asina great den e kolaborashon aki tabata ku di ambos parti tabata bin ku ideanan, ideanan nobo i nos ta bisa hey wak ki nos pasa ku esei. Bo tin por ehèmpel e partisipashon di morto riba e website, e anunsionan di morto kaminda nos a bin realisá na un sierto momento ku un gran parti di tráfiko E tempunan ei ta mayoria, mi no sa konta awor aki, di e tráfiko ku ta bishitá e wèpsait ta bai pa e sekshon ei. Ke men ta un kos di balor enorme bo tin einan, anto einan nos bai pensa, hey, kiko mas nos por introdusí na funshonalidat pa e hendenan aki ku ta hasi uso di e funshonalidat aki. Despues a bini tambe ku nos a introdusí eigenlik nos a bai direkshon di un wèpshòp kaminda bo por bestel flornan tambe pa famia di esun e defuntu ku a fayesé. Dus mirando esei nos por a introdusí hopi kos nobo riba e wèpsait. Anto esei a trese hopi dinamismo riba e plataforma. Pero nan bo ta mira tambe ku digitalisashon ta duna abo tambe komo kompania mas informashon di bo mes produkto. Korekto, si. Bo ta bende un korant, hende ta kumpra e korant, pero bo no tin 100% sigur Pakiko ta kumpra e koran? Pa e notisia, pa e anunsio, pa e aviso, pa e deporte. Anto awor ku bo ta awor ku bo tene digital bo ta mira e trafiko anto ora bo bisa epa hopi hende ta ta esaki nan ta wak e mene ta pesei nan ta buska e korant. E ta un kos un inovashon ku eigenlik e ta duna bo hopi mas informashon no. Sigur sigur esei mi ta kere ta e poder di online tambe en kombinashon ku bo korant hard copy. Pero bo por midi tur kos. Bo tin data, bo por analisá. Tur bo por bai dirigí, bo ta traha strategianan dirigí pa bo merkado. Korekto. Sí, laga mi duna bo un ehèmpel. Por ehèmpel, bo ta papia di strategianan. Bo ta midi bo tráfiko i bo ta mira, por ehèmpel, mi ta duna un ehèmpel aki, 70 porshento di bo tráfiko ta hende hòmber. I nan bo ta pensa, ey, esei ta ke men ku nos tin ku buta mas kontenido pa hòmber pasobra nos tráfiko ta 70% hòmber. Òf esei bo ta pensa, ey, no, juist, esei ta un start ku nos tin ku buta mas kontenido pa hende muhé, pasobra esei tin ku krese. Sí. Dus tipo di diskushonnan asina bo ta bai haña huntu ku e tim redakshonal ora bo por midi e kantidat di tráfiko, ora bo por midi e data. Anto esei a hasi e trabou di trahando riba un plataforma asina ku ta haña asina tantu volúmen di tráfiko tambe sumamente interesante. Resientemente ta tin elekshon na Kòrsou i Extra tabata den un produkshon huntu ku un otro medio di komunikashon, Vigilante. Nan a traha riba un produkshon digital. Nos tabata henter dia, nos a transmití. E nan por a wak via Facebook, nan por a wak via e website, sigui e transmisionnan henter dia riba plataformanan full digital. Esei a trese tambe por a midi eseinan tambe, nos a trese dilanti kaba den otro programanan ku e ta tin un akogida enorme. E ta trese mi ora na e punto ku e website di Extra, manera nos ultimo nos a wak, tin un promedio tòg di kasi un 3 mion views i 120 mil usuario, users di promedio pa luna. Splika hendenan kiko esei ta nifiká, ke impakto di e kos ei ta. Hendenan ku no ta hopi digitalmente versá no ta no ta para ketu na un sifra asina, pero ki ta nifikashon? Ok, mirando e volumen ei di tráfiko ku e website ei ta haña, pa un pais manera esun di Kòrsou esei ta enorme. Bo wak den e top 5 websitenan ku ta wòrdu bishitá den na Kòrsou, Extra ta den top. Bo mira e sifranan ei ku bo a kaba di menshoná, esei ke men ku masha tantu tráfiko mes e website ta hañando. Awor e siguiente pregunta ta, ok, hopi tráfiko, hopi volumen, ki ta e balor di esei? Pasobra ki bo pa hasi ku esei? Anto, esei ta sumamente interesante pasobra e tin hopi di haber ku e époka ku nos ta biba aden hoy en dia. Mi take bo bèk 50 aña pasá i si lo bo hasi mi pregunta kiko ta e produkto ku tin mas balor, kisas nan lo bisa bo esei ta oro. Bo bai den añanan 80, kisas nan lo bisa bo esei ta krudo. Pero nos ta biba den un époka kaminda riba e tereno digital asina tantu ta tumando lugá ku algu otro tin un balor enorme. Anto esei ta atenshon, atenshon di hende. Anto ki mi ke men kesei? Bo mira online, riba social media, riba website, bo subi Instagram, bo subi Facebook, lokual tur kompania ta hasiendo, tur kompania ku ta brinda un servisio òf produkto, nan ta bezig ta kompetí ku otro pa atenshon di hende. Ta p'esei tambe awendia ta usa influencer pa promota un produkto. Un ta solamente e billboard mas ku bo tin kanta i kai, un ta solamente mas e aviso ku bo a buta den korant òf online, pero hopi bia den kombinashon di un influencer ku tin 10,000 hende ta sigui nan ku ta bisa, hey shownan, kumpra e produkto aki. Esei ta hopi mas efektivo pa bendementu di produkto, pa bendementu di servisio, eksaktamente. Ta probá, ke nan a investig'é. Korekto. Biniendo bèk riba e pregunta ku bo a hasi mi di tur e viewsnan, ki ta e balor? Esei ke men ku bo tin e atenshon di miyones di hende. Anto esei ta trese hopi oportunidat pa kompanianan ku ke brinda sierto produkto, ku ke promote sierto servisio, hasiendo uso di e plataforma manera esun di Extra ei ku ya kaba ta hallando tantu atenshon. Ta hopi difísil pa bo lanta un kompania nobo, un website nobo, un presensia riba online i pa bo atraé asina tantu atenshon pa nan mira bo produkto. Ta hopi mas fásil si bo partner op ku un plataforma eksistente. Ku ya kaba tin e. Tin ya kaba tin e volúmen ei i bisa nan, Shownan, esaki ta mi proposishon, yuda mi trese esaki na boso siguidónan. Ta p'esei bo ta mira tambe, bo menshoná awor influencers, no? Internashonalmente influencers nan ta traha hopi sèn, nan ta tur dia riba social media. Korekto. I e e e negoshinan grandi ku ke market nan produkto e ora nan ta paga nan pa nan hasi propaganda pa nan produkto, anto pa pasobra nan sa ku e influencer ei tantu mil hende tantu miyon hende ta wak pa dia. Ke mende ku ei ta un marketing, un balor di marketing enorme. Mi por duna bo e mihó ehèmpel, nos mes pais, Kòrsou, turismo a krese enorme den e añanan ke pasa. Segun mi nos a kibra un otro rèkòrt atrobe e aña ke pasa. Si bo wak e métodonan, e instrumentonan ku a wòrdu usá pa atraé turista nobo, no ta e mesun maneranan tradishonal ku ta hasiendo. Influencer marketing ta un di e instrumentonan ku a trese hopi hende Kòrsou. Ku e konosementu di nos isla, esei a wòrdu ampliá enormemente dor di hasi uso di influencer tambe. Ok, ok, ke men di nos ta usando influencernan pa trese hende dje for djaki. Korekto. Kon ta ku nos merkado interno? Ki bo por bisa mi di esei? E koi e ta funshoná asina ei tambe? Si, wak, un par di kos nos tin. Inderdat, bo ta mira ku influencer marketing ta wòrdu apliká na nos mes pais. Pero un otro kos ta ku nos tin un gran parti di nos poblashon ta hasi uso aktivamente di social media, Facebook, Instagram, otro plataformanan ei. Nos tin un poblashon ku nan ta hopi online. Segun mi si bo kompará nos ku otro pais den region karibense nos presensia online ta hopi grandi. Esaki ta debí na dos kos. Uno, mi ta kere ku nos connectivity, nos konektividat ta hopi bon reglá akinan. Gastunan di internet ta relativamente ekonómiko pa tin akseso na esaki. I di tres, hendenan sa di usa telefon, device, tur eseinan. Dus bo si bo kombiná eseinan bo ta haña ku mas hende ta bai hasi uso di online. Dus online ta trese hopi, brinda hopi oportunidat pa hende. Pero biniendo bek riba di e promé punto, esei no ke men ku simplemente ta online ta garantisá resultado, pasobra ainda bo tin e produkto di atenshon ei. Nos tur ta bezig ta kompetí. Pa atenshon di mesun hendenan ei. Sí, korekto. Sí. Bo a mira el den pandemia tambe, no? Nan a pone moda di hasi uso di influencersnan lokal. Korekto, sí. Pa konvensé hendenan ku ban krea herd immunity, ban ban bakuná. Anto bo ta mira ku ta lokalmente tambe e ta e tin su funshon. Korekto, sí. E tin su funshon. Bo nos ta papiando di website, nos ta papiando di social media. Tin un diferensha den nan dos. Kiko e diferensha ta? Mi tin un voorgevoel ku hendenan ta bai website hopi mas. Mi no sa, por esei tambe tin e robes. E social media ta bezig ta hala hopi atenshon. Pero tin hende no sa mes, bo ta papia un bia di website, un bia di social media, nan no sa mes ki ta e diferensha na drechi. Sí, e ta un bon punto. Bo wak un social media, nos tuma Facebook komo ehèmpel. Si bo ta aplik'é pa bo promote un kompania, laga usa e ehèmpel di un kompania, e manera ku bo ta posishoná bo mes ta hopi diferente. Social media, bo ta hasi uso di usuarionan ku ta riba e plataforma kaba. Social media tin mas e aspekto emoshonal tambe, dus bo por konektá ku bo oudiensia riba un manera mas emoshonal dor di hasi uso di e dinamismo di social media, video, potrèt, interkambio, hende por comment, hende por share, hende por por reakshoná, dus bo tin e interkambio entre bo oudiensia ke eseinan. Pero na social media bo ta mará na e reglanan di social media, tin sierto kos bo por hasi, tin sierto kos ku bo no por hasi. E ora tin un website. Un website eigenlijk ta un un domein, un dominio ku bo ta kumpra online, e ta di bo mes, bo mes ta disidí kon yam'el i bo mes tambe ta disidí una bes un usuario yega bo website kon nan ta bai navigá riba dje. Dus e opshonnan riba un website ta hopi mas amplio. Esei ke men ku riba un website por ehèmpel bo por mustra mas produkto, bo por Tin mas control tambe, dus con bo ta promote e contenido di bo website. Dus hopi bia locual bo ta haña pa cierto compania, social media ta wordo usa pa push mas trafico pa bay e website. Dus si bo haci mi pregunta, kico un compania mester? Nan mester di social media of nan mester di website? Nan mester tur dos. Si, nan mester di tur dos. Si, pero bo ta mira hopi ultimo tempo cu bo ta busca un instancia. Bo no ta ñe riba internet, bo no ta ñe un website di dje, pero bo ta ñe Facebook page di dje si, bo ta riba Instagram. Korekto, wak Chino. Tin tin sierto. Fasilidat, nan ta Si, pasobra tin sierto kompania, e úniko kos ku nan mester buta online ta nan nòmber, nan adrès, e orarionan ku nan ta habri i sera, i kisas un informashon èkstra, kon bo ta yega ku nan den kontakto. Si. Esei social media por yuda bo kuné, esei ta sufisiente. Ya, bon manera. Pero imagina bo bo tin un un business, un compania, anto tin hopi mas cu lo bo ke trece online. Por ehempel, lo bo ke tin e opcion di bende bo productonan online, of bo ke tin un help desk online, of bo ke tin bo tin un algo hopi mas amplio. Einan un website lo por yuda bo hopi bon. Sí. Sí. Dus depende tambe ki tipi industria bo ta den. Sí. Ki bo ke. Korekto, ki bo ke logra online tambe, si. Nos ta papiando di media extra, tin mas media na Kòrsou. Kon bo ta mai abo ta mira e desaroyo digital di media aki na Kòrsou? Bo a mira ku bo a eksperensiá e ultimo dies aña ku extra, bo a wak kon el a kana i kon bo ta mir'é pa sektor, korant, radio, televishon? Si, wak, kua mi ta kere Laga mi bo ta lesi na, den de laatste dies aña hopi a cambia cu corant. Tin cierto corantnan por ehempel cu no t'ey mas. Segun mi tin un par di partido cu a sobra ainda di corant hard copy. Y locual bo ta mira ta e corantnan aki a bira mas cu corant. Nan a bira media outletsnan cu den formanan hopi inovativo ta trece noticia, contenido interesante pa nan audiencia. Extra si esey sumamente bon, anto esey ta un desaroyo cu nos a mira door di añanan, door di keda inverti den inovacion. Eynan bo ta crea dos balor eigenlijk, un balor pa bo lesadornan di corant, nan por lesa un articulo den corant, Pero den mesun rosé nan por wak un video por ehempel ku Elmo a a graba ku nan ta mira online awor ei. Esei ta un parti, pero mesun tantu tambe ta pa e kompanianan ku ta hasi uso di aviso den korant. Awor ku nan tin nan tin opshonnan mas amplio, nan ta buta un aviso den korant, pero den mesun rosea tambe por hasi uso di e plataforma di Extra, e presensia online pa nan promote nan produkto i servisionan. Anto nan bo ta krea un balor hopi mas grandi, un pakete di balor hopi mas grandi pa kompanianan ku ke promote un produkto òf servisio. Anto mi ta kere esei tabata e trayekto ku nos a mira ku a duna Extra e posishon ku nan tin riba e merkado hoy en dia. Tòg tin sierto komersiante ta pensa ainda mi mes por siña. Bo ta rekomendá nan òf bo ta rekomendá nan tòg? Bo sa bai e plataformanan kaminda bo sa ku tin e tráfiko, kaminda ku bo sa ku tin e atenshon. Sí, foral e lastu ei, no? Esei ta ta eigenlijk e promé punto hopi klave ku mi ta tin na kuminsamentu. E atenshon, korekto. E punto di atenshon. Kisas binti aña pasá ora ta tin un par di kompania so ku ta tin un presensia online ku ora bo buta un aviso riba bo social media ku hende ta wak esei. Awendia mi por garantisa bo, bo ta puta un kos riba bo pagina di social media i si riba un manera orgániko bo ke pa hende wak esei, ménos ku un òf 2% di hendenan ku ta sigui bo ta bai mira esaki. Sí. Bo hasi uso di un plataforma eksistente ku tin hopi volúmen, volúmen ku nan traha masha duru p'e, no? Ehèmpel, Extra por ehèmpel, un ta den un anochi e kos aki a bai, esaki ta un. Invershon e ta. Invershon di dies aña di krea kontenido relevante pa hende por sigui, pa e plataforma por krese, ku a sòru ku tin e siguidónan grandi asina. Tantu pa e presensia online, pero tambe pa e wèpsait, no? Pa bo sigui haña atenshon, bo mester krea kontenido. I no solamente krea kontenido, bo mester krea kontenido ku ta relevante pa bo oudiensia, kual ta algu sumamente difísil. Pasobra mesun tantu ku mi ta bisando atenshon ta e kos mas importante, e attention span di hende ta birando ménos. Bo scroll riba social media, bo ta mira kisas 100 aviso den 5 minüt. Ke men masha liye mes por ta bai. Nos ta flop pa kabi wak un video awendia, pasobra nos sa tin kon mas pret ta biniendo un djis aki. Dus e kos ei nos no mester onderschat kon difísil e ta pa bo haña atenshon di hende te pa nan disidí ku nan ta bai komprondé bo produkto o servisio, te pa nan tuma tempu pa hasi esaki. Pa hasi esaki, sí. Bo mes ta bai pone un koi riba nan, bo ta mira hopi views, pero por esei ta hende nan ku la scroll pasa bai. Korekto, sí. Ke men di bo no ta hañando tòg e atenshon ku bo ke. Sí, anto Gino e mesun kos ta pa un website tambe, no? Bo por traha un website, pero ora e website ei bai live esei no ke nifiká nada ainda. Bo mester di tráfiko ku ta bin riba bo website. Un website bunita ku no tin niun tráfiko no tin niun balor. Sí. Ata bo a invertí tantu ora, tantu sèn, tantu tempu den esaki, pero niun hende no ta bes ta mira bo website. Sí. Stick to the ones that know the game. Exactly. Sí, absolutamente. Sí. Kon bo ta mira futuro? Ki bo ta e desaroyo? Ki ta bai bin? Sí, wak, awor ki nos ta focus hopi riba website, nos ta focus hopi riba social media. E enfoke awor aki ta bo mester sòru pa hende haña bo riba Google. Esei semper ta ta e e focus. Ey, sòru pa bo ta number un riba Google, sòru pa bo ta number un riba Google. Mi no por premira si un Google aki 10 aña ta relevante ainda. Mi no por premira si Google ainda ta eksistí. Dikon? Pasobra tin un huki deskonosí ku nos no a verwacht, algu a yega mundu ku ta bezig ta kambiando tur kos riba tereno digital. Kua esei ta? Artificial Intelligence, AI. Ai, ai, ai. Sí. Antes ei, un sabio a bisa mi un kos poko dia, antes ku e ègt bo mi pensa. El a bisa mi AI, Artificial Intelligence, ta den su forma mas malu na e momento aki. Kiko men ke esei? Ku Artificial Intelligence pa sekonda ta birando mas sabí. Ke men manera nos konosé Artificial Intelligence awor aki, esunnan ku ta usa ChatGPT, e manera ku bo konosé ChatGPT awor aki ta den su forma mas rudimentario bo ta haña el awor aki. Kada sekonda ta bira mas sabí, sabí. I bini bèk riba pregunta, unda nos lo ta aki 5 aña, aki 10 aña? Artificial Intelligence, inteligensia artifisial, ta bai surpasá inteligensia di hende. E ta pasando esei riba sierto tereno kaba. Esei ke men ku nos kapasidat mental awor aki no lo por ni komprondé ku ni ni imaginá e direkshon e direkshon ku intelligence artificial intelligence ta bayendo awor aki. Dus e ta algu sumamente interesante di wak. Awor kisas bo ta pensa, hey, inteligensia artifisial kiko ta e peligernan pa nos? Esei mi ta pensando nèt pa mi puntra bo siguiente pregunta. Ki ta e peliger pa nos, pa nos trabou, pa nos eksistensia? Bos? Einan tambe mi ta kere lo siguiente. Nos trabou, anto era kende ta papia di di hende en komun, nos trabou no lo wòrdu remplasá dor di inteligensia artifisial. Lokual sí mi ta kere ta nos trabounan lo wòrdu remplasá dor di hende ku sa kon pa usa inteligensia artifisial hopi bon. Ok. Sí. Esunnan ku sa kon pa usa inteligensia artifisial ta esunnan ku lo sobreviví e kambionan grandi ku ta biniendo awor aki. Future of work. Future of work, eksaktamente. Pero no solamente work tambe, kompanianan, inovashon, inovashonnan ku ta wòrdu apliká den kompanianan, trabounan ku ántes tabata pasa kompletamente manual, awor aki por kombiná esaki dor di hasi uso di inteligensia artifisial. Sí. Bo ta mir'é tambe, no mi a tende koleganan ta papia poko tempu den, bo ta mir'é den prensa tambe, nan ta bisa bo bo ta bai un rueda di prensa, nan ta graba un, nan ta graba un rueda di prensa, bo ta load e audio den computer, pas'é den un un programa, un app of whatever di artificial intelligence, un programa di artificial intelligence, bo ta dun'é e opdracht di traha artíkulo pa mi, ta ser rap. Ku e koi den un rati ora esei ratatatata e por traha sinopsis pa bo, samenvatting, tur tipo di produkto ku bo ke e ta traha pa bo. Esei ta djis un kos chikito, no ta papiando di teksto so, no ta papiando di nada audiovisual tambe ku e por hasi. Ke mende mi ta kere ku e kambionan manera bo bisa ta bai bin sigur sigur. Pero e ta bai cambia solamente e trabou, e ta bai cambia segun mi e parti tambe di e e social media cu nos conoce. Ki men di nos a papia bo tiki usa e trabou pero segun mi e social media con e artificial intelligence na bo opinion ta bai mesco cu bo bisa awor bo no sa cu cierto trabou lo tey mas pero cierto aplicacionnan lo tey ainda nan ta bai cambia Facebook lo keda existi bou di artificial intelligence. TikTok, Instagram, bo ta mira un futuro dje? Sí, mi ta mira un bon pregunta esei, Gino. Lokual bo ta bai mira ta un meskla di kontenido. Di un parti bo tin kontenido outéntiko ku a wòrdu kreá. Kon bo ta mira e diferensha? Dor di hende. Sí, nan mi ke yega, sí. A wòrdu kreá dor di hende. E nan bo ta mira, e ora bo ta haña parti di inteligensia artificial intelligence ku bo ta bai mira kontenido ku a wòrdu kreá 100% dor di inteligensia artifisial. I dia pa dia ta birando mas difísil pa distinguí kua a wòrdu kreá dor di ser humano i kua ta wòrdu kreá dor di inteligensia artifisial. I tin un par di peliger einan. Un di nan ta si ta trata di e mundu di media notisia, fake news. Ke men a base di data nos por nos sa kon hende ta komportá online, nos por influensiá nan, nos por laga nan kere kualker kos, solamente pasobra awendia nos nos no tin ku solamente konta nan algu ku no ta bèrdat, nos por mustra nan algu tambe i konvensí nan ku esei ta pasando òf esei a pasa. Kaminda no ta bèrdat, e no ta kuadra ku realidat ètòl. Korekto. Esei ta un di e peligernan ku nos tin awor aki. E di dos kos ta influensia riba nos komo ser humano. Bo wak riba TikTok, bo wak riba Instagram, tin un par di influencers awor aki ku miyones di siguidó, pero e influencers ei nan no ta eksistí. Nan ta 100% artificial intelligence. Generated. Generated. Bo ta mira nan, nan ta papia manera abo i ami. Nan por splika kos, nan ta traha fout, nan ta nan ta papia meskos ku nos, pero no ta un ser humano. existente ta bezig ta influencia nos den e caso ey. Anto mi no por mi no mi no por premira unda nos ta bay ke mundo aki, pero ta algo nos mester ta consciente si cu ta pasando awor aki. Como ta prepara bo yunan pa e cos aki? Un di e cosnan ta cu awor bo tabata duna e ehempel di un hende cu ta bay un reda di prensa y nan ta hinca e file di audio den un sistema, ta saca un outdraai, un articulo. E peliger di inteligencia artificial ta cu nos ta stop di pensa. Bo ta mira hopi hende cu ta haci uso di ChatGPT awendia, cu nan stop di skibi un email, nan ta hinca tur informacion den prop di ChatGPT, anto manda esey. Nan no ta controla mas, nan no ta check mas. Ke men e cos ey ta mirando cu nos como ser humano ta keda bira mas flo, nos no ta pensa mas paso e inteligencia artificial ta haci tur cos, anto inteligencia artificial ta birando hopi mas sabi. Kon bo ta prepará bo mes, kon bo ta prepará nos yunan, kon nos ta prepará futuro. Nos mester keda krítiko, nos mester keda krítiko riba tur kos ku nos ta mira. Nos no mester kere tur kos ku nos mira online. Nos mester ta konsiente ku tin instrumentonan ku a wòrdu trahá pa manipulá nos, pa manipulá kon nos ta pensa. I nos mester ta hopi konsiente i ser hopi krítiko i double check tur kos i kuestioná tur kos ku nos ta mira promé nos aktua i hasi algu ku esaki. Ke mene bo mester ta tòg bo mester tin un gezonde dosis di ya di ta krítiko. Korekto. Un tiki miedu mes di komo un self defense mechanism pa ora pasobra bo pensa ku hendenan ta bin usa e artificial intelligence aki pa kosnan malu ku mal intenshon. Bo ta ña bo ku hopi kos riba bo ku por e ta afektá abo mes, komunidat ku bo ta biba den ku tur kos. Ke mende bo mester keda krítiko tòg di un manera òf otro. Absolutamente si. Pero e ta den hende su naturalesa pa bira floho. Ora tin un kos ta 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 ko'i pasia pa mi, p'aki mi tin ku hasié. Si. Ke mende e ta e ta un kos it's a fine line. It's a very thin line. Fine line i ta algu ku nos mester tin disiplina den dje pa nos no kai den e flohera ei komo ser humano. I eigenlijk bo bai mas leu pa nos sòru pa nos komo ser humano keda relevante. Esei ta e peliger, no? Si, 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 si. Ta komo ta mira pa prensa ta usa di AI? E por bin yuda prensa den futuro? Sigur, sigur. E por bin yuda krea kosnan great, leuk, menos kostoso. Menos kostoso. Atrobe mi ta mira inteligensia artifisial algu ku por asistí media, redaktornan ku ta traha den bo stan team e por asistí nan, pero no por bai remplasá e trabou ku nan ta hasi. Sa bo di siña si kon di traha kuné. Korekto, e wowo krítiko riba notisia, e análisis riba lokual ta pasa. Esei lo keda hopi importante komo e parti agregá ku un korant, un media tin, pero tin hopi instrumento ku por yuda krea kontenido riba un manera mas visual, mas interaktivo i nan bo ta bai mira kon inteligensia artifisial por yuda nos kon nos ta trese sierto notisia dilanti. Den elekshon ultimo bo a tuma nota di Uso di artificial intelligence, mi sa te kon leu bo ta politicamente interesa si of no, pero bo ta un ai mi ta imagina mi digital all around, bo ta bo ta sigui e desaroyonan den campaña, bo a ripara ku tin hopi uso di artificial intelligence aki na Kòrsou? Mi a mira kontenido ku a wòrdu kriá usando artificial intelligence. Ah, pues si ta mira e fácil, no? Si, pero den hopi kaso tin e parti kómiko den dje, si. Ta un kos di hari. Ku nan ta edit un kara di un minister riba algo, tipo di kosnan asina. Lokual si bo ta mira ta ku un gran parti di e kampaña òf e kampañanan mas efektivo ku a wòrdu tresé den e elekshon ku a pasa ei a sa di kombiná media tradishonal hopi bon ku media online. Nan krea un sinergia entre e dosnan ei. Esunnan ku tabata kompletamente offline, práktikamente offline, billboard riba kaya, anto bo no ta mira nan online, eseinan ta esunnan ku bo ta mira ku E E no resultado resultá den den E voto. E voto. Anto esunnan di sa kon di kombiná nos métodonan tradishonal, korant, radio, televishon, billboard, kana rònt den bario, en kombinashon ku Online online. Bo tabata mira nan tur kaminda online. Esei ta esunnan ku al final a sa di ranka e votonan. I nos a mira algu históriko. Nos a mira algu históriko. Sí, sí, sí. Mi ta kòrda te ku ocho aña pasá nan ta bisa ku ya bo ta wak ei online, bo por pone kiko bo ke online pero e no ta la voto. Pero despues di un pandemia kaminda tur hende tabata obligá eigenlijk pa kore un kampaña digital. Sí. Anto ku hopi hende ta será den kas, ke ta asina ta e mihó manera pa bo reach nan. Wak nan nos ta kuater aña despues. Korekto. Apart nos a nos a turn a corner, nos a nos a da nos stap. Sí, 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 i bo ta mira, i tur esunnan ta bai online i nan ta otro atrobe otro kos, no ta simplemente un kuestion mas di buta un pamfleta of un design online anto esei ta ranka foto, pero nan a sa di ta hopi taktis den kreashon di kontenido, dus e tipo di kontenido ku tabata wòrdu kreá tabata hopi mas dinámiko. Kombinashon di video, kombinashon di kisas influencers ku bo sa mes ku nan ta influencers ku ta trahando pa e tarea di e partido. Dus e nan a sa di. E nan ta manda di su message, e ta guia bo den un sierto direkshon. Korekto. Lokual mi a mira tambe hopi live, nan ta hasi hopi uso di live. Si. Esei ta aparentemente hopi popular na Kòrsou. Si, e live ta mester a algu hopi úniko den nos kultura ku E cuestion di bay live ey e ta traha bon. Dicon e ta traha bon? Uno, e persona ta mirando algo hopi mas autentico, e ta live. Dus si algo pasa, un cos bay bon, un cos bay malo, nan ta mira esey live. Y bo ta mira tambe den comments nan cu tin hopi intercambio entre persona cu ta bes ta bay live y esun cu ta bes ta comment abou. E por bisa algo, esun por reacciona. Si ta un entrevista a base di e comments nan mesora por bisa, ey, e persona ey ta puntra esey, tin bia nan ta crea un relacion existente cu ey, bo ta ya atrobe? Ah, bon, si, awe nos ta live, etcetera. Entonces e dinamismo ta hopi mas presente den e baimento di live ey. Anto e ta trahando hopi bon, e ta un instrumento cu tabata sumamente efectivo tambe den manera cu a trece campaña den eleccion cu a pasa ey. Si, e comments ey locual cu bo bisa, tin mas hende a bisa mi, hende cu mi djino. E kos no ta live mes, e kos ta comments nan bo tin ku bai i den. Sí. Te den ki hopi diskushon den nan ta papia ku otro, un ta reakshoná riba otro. Esei mi koe ta e, esei ta e game changer mes. E opinion públiko tambe ta hopi bia comments nan, tin bia bo ta mira e diseñonan ku bo ta kere un partido independiente trae esaki kaminda nan ta mustra dos polítiko i nan ta puntra bo kua bosnan gusta mas, esun links of esun rèks? E nan nada un pasa no, ta djis nan bota dos potret di hende. Pero e comments nan ta biba, ke mas ku shen hende a a reakshoná, a diskutí ku otro etcetera. I kon. Bo ta bezig ku e emoshon dje hende. Korekto, bo ta bezig ku e emoshon dje hende. Anto esei ta e poder di social media tambe, no? Dus, abo e pasa mi e pregunta si bo kompará esei ku un website, e e e komponente di emocion ta hopi mas presente si riba social media. Si. Ya. Ok, Gino, nos yega nos tempo. Tempo Tempo bai pasa, lihe. tempo pasa lihe asina ei. Mi no sa ku ta tin un ultimo kos ku bo kere trese dilanti relaciona ku desaroyonan tekniko, kosanan ku nos tin ku tene kuenta kuné. Si, lo mi bisa, keda kritiko. No tur kos ku bo ta mira online Paso e ta online ta berdad. Laga nos keda critico, laga nos keda haci uso di nos fuentenan di media veridico pa nos haya nos noticia. E problema di social media ta cu tur hende tin un opinion y noticia ta wordo trece door di tur hende riba nan manera. E ta bruha nos tin bia. Anto pa nos keda critico den esaki tambe cu nos tin expertonan cu sa Kon di trese notisia riba un manera verídiko na nos pa nos keda hasi uso di esaki. I lo mi bisa na tim di Extra keda riba e kaminda digital aki. Sumamente great di ta akinan atrobe. Impreshoná dor di tur kos ku mi ta mirando kinan. E studio aki, tur e inovashonnan ku tin, ku mi ta kere tambe ta sumamente interesante pa otro kompanianan pa hasi uso di dje pa nan por promové nan produkto òf servisio. Danki, danki di tabata huntu ku nos. Danki Gino. I asina nos a yega na final di nos podcast djawe, Tres Or ku Gino. Nos tabata tin Gino Jacobs, un dje direktornan di e kompania Profound. El a splika nos tur kos na un manera simpel, desaroyonan digital, dikon nos ta bai digital, prensa, extra. Mi ta spera si tin partinan ku bo no a skucha bon awor aki, bo por rustig skuch'é bèk mayan, otro mayan, ora bo tin tempu den wikènt i bo ta tuma tur e informashon na bo. Danki di ta huntu ku nos i te otro un biaha ku Tres Or ku Gino.